Tossargen yhtendenny tostu heinykuudu taričemmo kačottavakse uvven kirjakamariprogramman karjalan kielel. Sit karjalan kielen opastaide kiendäi Valentina Karakina sanelou vienan tyynettä Tuulet-nimizes kniigas. Täh proozakogomukseh on pandu viien kirjuttajan kerdomustu vienan karjalakse. Täs programmas tiijustettu Pekka Pertun pienis juumorsanelendois da Paavo Leontjevan Akonlakši kylän viimeset päiväd kerdomukses. Vuozien kuluttuo tiällä korpi alko kuulla rahvahan pakinuo, šoittuo da lauluja. Tänne kerähy täh entisen eläjien heimolaisten ponukat, voit olla da ponukkojenki lapšid, tullah artistat erimoisista da loittuasistaki kylistä, kun šuahah erikoislupa. Da šilloin tiällä piädäš Akonlahen kylän pruaznikkua, šo on Petrun päivä. Ližäkse Omin silmin programmas on uuzi Armassana-rubriekku, kus Tatjana Islamajeva sanelou, mi sana suomen kieles mielyttäy händy kaikis enämbäl. Kesämökki on minun lempisanani. Tai ainoastaan kesämökki on minun elämäni paratiisi. Kolmanpien 12. heinykuudu ozutammo Suomiugrilaine moelmu teležurnualan ven'an kielel. Sit suou tiijustua, midä uuttu on tapahtunnu meijän kieliheimolazil, ku duot eletäh eri puolil Ven'jua. Programmas on syžettu Karjalaspäigi. Секрет песен Ивана Ивановича Лёвкина в его мелодиях. То есть он именно как композитор писал мелодии, настолько они были простые, душевные и очень хорошо ложились на слух. Nellänpien 13. heinykuudu pyöryžii vuozii täyttäy karjalazen rahvahan runohuon tutkii, Karjalan tiedokeskuksen kielen, literatuuran da istorien instituutan tiedoruodai, meijän toimituksen alaline abuniekku, Vieljärven karjalaine Ljudmila Ivanova. Hänen vuozipäiväkse Uvvessah ozutammo tolkun paginan, kuz Ljudmila sanelou karjalazen mifologizen proozan haldielois, muan, mečän, vien, koin ižändöis da emändöis. Rahvas sanou, što joka kohtas, mečäs dai veis, ollah omat ižändäd. Vien emändie poksumbah sanottih, što nähtih myöhä illal keskiyöl, libo viepoksumbah nähtih, konzu päiväine nouzou. Kaččokkua Omin silmin programmua tossargen kolman da nellänpien 9.30 Ven'ä 1 kanualal.